So hey guys, welcome back to my new video. Nok title ay thumbnail wi assignment kana ni video tamo. Ke video no paya sangnai tong di tabuk sung kaisa jaga party khlaina thang tongo party mane picnic ta. Picnic hai kaisa abai brong indol logbai. Tai basoi dara brok juto kesung thanglai nai tongo sini parabono thangke saimanai nok thangjagia comment khai di tolao. So guys, finally sophiga tabuk nok saiman khana tabuk bujaga sondi ban hinui muno chini para bai pa 6 kilometer haksal. So guys, uklok pasing nok noi man khana borok ke onno jaga ni phaimani tuklai tong borok picnic salai ui tak tuklai borok so hingke sari go phai ba tuklai no phaijak tai tukliya so ke just iro para bo besi salja ba kisa guri lai phini hinai phelai mani si narok phaijaiga hingke waisa phainai pheli imoni location hingke Sipahijala district Mohanbuk block ni under ro toi bandal sondiban hinui buino songi phadi tabuk hingke sung cold drink tai mani rok kisa sadang rok tholai mani no salai nani nai tongo tabuk ke cold drink rok nong pai sinai cold drink hingke 5-6 pot hai tojak nongte no sinok pai malia churai lok tongthok jak laijak nai di imokhe abai ni busola yang basajak sasoji bono ang kok sumani bok sanam suyala si jago tabuk khe phirok laikha nade ko logo busuk kuchak khen bai toha sarik buongi pheke keba onek tongthok bai mo hai samoy nokbar sip tabo bolong ni baibi nokbar natural thanda kenai tong ni tabuk bujaga thangtong irok khe tui tanki khaijak sondi bani tui no sakui nai ono jaga roi ro nongjangai khlaio yang nai di so tongthok tok ro ni rok uklok phasing noi man khana tu ya wai tu tok yang nai di ani mukhang waise color from thangka pink color hai क्या बोला तूने Enda phari gupu. तो रुको जरा सबर करो बोला धक्का बुक्की नहीं करने का Tabuk ke photo session sulit tong yang jani ja photo bolai tong yang khang bono photo bona ma nai tong na di roka sajak so guys nok jodi phaine ingke summer season no phaidi nokbar sip thanda tai enjoy ongo kesongke tabuk phirok lai sinai 5টা bajina naikha under bongai phike keba toke ma phirok lai sinta ke next vlog ma lai nei hambai